Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ йышӗнче ҫак самантра эсир пӑхакан телекуравпа пӗрле тата икӗ радиостанци ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри чи ҫамрӑкки паян сакӑр ҫул тултарчӗ. Тӑван радио хумӗсем халӗ республикӑри кашни хулапа районах ҫитеҫҫӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ радиотлекенӗмӗрсем, тӑван радио эфирӗнче тӑван тӗпел каларӑм. Апла пулсан эсир хӑвӑр ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑрсене ӑшӑ салам сӑмахӗсем ҫитерсе саламлама пултаратӑр. Кӑҫалхи ҫуралнӑ кунӗ тӗлне Тӑван радио итлекенсен йышне палӑрмаллах ӳстерчӗ. Унччен Шупашкарпа тӗп хула ҫывӑхӗнче кӑна янранӑ пулсан ун сасси, халӗ вара кирек ӑҫта та ӑна итлесе киленме пулать. Тӑван радиора тӑрӑшакансен йышӗ пысӑках та мар, анчах кашни хӑйӗн ӗҫне пӗлсе те чунне парса тӑвать. Ҫавӑнпа кӑмӑллаҫҫӗ пулас унӑн уҫӑ сассине. Малтанхипе танлаштарсан, паянхи тӑван радио вӑл чӑнах та ӳссе ҫитнӗ шкула кайма хатӗр ача е шкула кайнӑ ача тесе те калама пултаратпӑр. Технологи аталанса пыракан ӗмӗрте радио хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Мӗншӗн тесессӗн радиона ятарласа телевизор курнӑ пек курмалла мар е интернетра ларнӑ пек лармалла мар. Ӑна апат пӗҫеретӗн-и, урай ҫӑватӑн-и эсӗ, ҫӗрулми лартатӑн-и, ҫӗрулми кӑларатӑн-и, радиона ярса хуратӑн та унпа киленетӗн. Ҫапла халӗ тӑван радиопа кашниех тӑванлашма пултарать. Республикӑн пур кӗтесне те ҫитрӗҫ унӑн хумӗсем. Вӗсем тӑван тӑрӑхӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӗпленнӗ ентешсем ҫинчен хыпарлаҫҫӗ. Ҫавна май тӑван радиора вӑй хуракансен яваплӑхӗ те ӳснӗ. Тӳрӗ эфирта ӗҫлеме вӑл хӑйне евӗрлӗ. Ма тесессӗн, кунта вӗт-ха вот ҫыртарнӑ программӑсенче унта касатма пулать кирлӗ мар самантсене. Кунта вара пӑтӑрмахсем пулаҫҫӗ, вӗсем мӗнле пулаҫҫӗ, пек пулаҫҫӗ. Унта хӑш чухне вӗт-ха сӑмахӗсем те тӗрӗс тухмаҫҫӗ, тӗрлӗ сассем унта кӗрсе каҫҫӗ тен. Вара ӗнтӗ вӑл ман шутпа ҫак эфира вӑл кӑсӑклантарать ҫеҫ. Сакӑр ҫула ҫитнӗ радиостанци паян вуншар тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлет, чӑвашла тата вырӑсла юрӑ-кӗвӗпе чуна уҫать, хӑйӗн асамӗпе тыткӑнлать. Чӑваш юрӑҫисен вӗр ҫӗнӗ юррисем нумай чухне пуҫласа кунта янраҫҫӗ. Вӗсене чӑн малтан хаклакансем, тӑван радиона кӑмӑллакансем. Мана уйрӑмах саламсен кӑларӑмӗнче ҫав тери туйӑмсем хӑпартланни палӑрать. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, саламлаҫҫӗ юратнӑ ҫынсене. Вӗсемпе пӗрле палламастӑн пулин те, анчах та ҫак уява пӗрле ирттерни вӑл питӗ паха тесе шутлатӑп. Ҫамрӑксем ҫинчен те манса каймасть тӑван радио. Сцена ҫинче пӗрремӗш утӑм тӑвакансене пулӑшас тӗллевпе ҫулсеренех пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ кунта. Малашне вара тӑван радиори ӗҫтешсем итлекене савӑнтармалли, тӗлӗнтермелли тата та нумайрах пулӗ тесе шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Лариса Васильева, Игорь Зверев.